Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Me 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci manúic Rohingyar nuksanor e macot mazé, doriyat ar kulot. Héçe foila cúrur mazé uggúa maiyafuar hotá beci zobordos. Allaye duniyattú loi giyói, thaim furai giyói, Allaye híbar maa bafore sobor douk. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maiyafua cóhid ói giyói, beci zulum goríyore. Rohingyalla buliyore fottí maa bafe, gura zatolla buliyore fottí maa bafe beci mehénnot goríyore fuain cúain ókkol fori tuledde asé. Fonná foráiyore añárattu elóm hom en hoiyóre beci gór gór fottí zone mehénnot gorédde. Fottí zone mehénnot gorédde, asé dito, nai dito. Mehénnot goríyore fuain cúain ókkol juwan óiye, kissú MA forer, BA forer, hoto dóilla mane ki level loiyore fuain ókkol, añárar fuain ókkol de asé, añárar Rohingyar hamot aibólla buliyore maa baf ókkole kucíc goríyore uor mikká loi zar. Héçe bútore uggúa maiyafua ónorare zibá hoóira, Rengun Thaim Tagida hoódde yíanor mazé. Kenai aiccé Rekua hoódde, ei Rekua íbar mazé, Onte Brelengot uggúa maiyafua maar fóti hooror duanor mazé, ónora fúinno túinno nohó zani, baki raha. Maar fóti hooror duanot boiyóre, hooror duanot de ham ki táibo, hoor hók goron, bas gorí eron, kusai felon, maar fóti diuthi don, cíke deri fuainde. Cíke deri. Ei Onte Brele hoódde híanor mazé hooror duanor hoor besedde héçe maar fóti. Ene private gari, góror gari, górgua gari, iriwa private gari loiyóre sakka sakka hoódde military, military iye de asé aiyóre. Duwa guli maijjé, matá berai berai, maiyafuar foran. E durot óbi sulsai dóri maijjé. Hé durot foran híyot giyói. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allaye rahmot gorouk. Uggúa bafe de beci bafon sa. Kiyá Bormaye guñçaye zane de añárar fuain sáin honnántu honnót mazé digiri forer, ki forer hoi fare de tálla yían. Tó maiyafua íbar foralekar hálot óiye de, ibá óilde lo foredde maiyafua. Ibá lo foredde maiyafua. Tóile ibár nam óiye de Subiya. Bafor nam Cáh Alom. Dadar nam Foiz Ahmod. Tóile fóñti guli maijjé dé éçe moóiyo uggúa. Maáiyo. Maareyó maijjé, mooreyó maijjé. Moor foran zaredde aiyér, maa ekkana ekkana húñc asé. Moor foran zar aiyér endilla, maa ekkana ekkana húñc asé, ítara hoçé military gáñthir hospitalot asé. Military hospital kúille. Zeçé hé de asé purza ókkol besa kina ó. Maincór part ókkol bese. Mane, maiyafuare, maiyafua mori giyói, odot eri giyói, cóhid ói giyói. Subhanallah. Kafer loiyóre, loçiyóre, cóhid óiye, baki. Za ók. Tóile maiyafua 19 tarikka, Me macor 19 tarikka. Tóile Me macor 19 tarikka maiyafuar boyos 19 bosór. Me macor 19 tarikka maiyafuar boyos 19 bosór. Tóile ar uggúa asé 22 bosór, yar age uggúa maiyafua maijjíl, e hándanor e gorottí. Hándan íbattú ódode gór yíanottí. Gelde bosór 5 macor 22 tarikka, 3 macor. Gelde bosór Ebong ibá maijjé de 5 macór 19 tarikká, ubá maijjé de 3 macór 18 tarikká. Maiyafua híba 22 bosóijja. Kiyá? Híba beci háifai lekáfora gorédde maiyafua. Mane, ibá yó lo forer en hoódde, íin honó zañta elómor hotá no. Tóile só. Ehón hotá nizor gín hoó. Allaye íbar ma baforé sobor goríballa toufik douk. Bafó ó de asé, uggúa zodi juan zerfua maiyafuain hoóde ín bafor bicí piyara. Héilla uggúa maiyafua zodi átottú giyói, baki Allar bekkín mori zagói foribóu. Ene Allaye híbar ma baforé sobor douk. Bas, yián hoiyúm. Amin hoó beggíne, toi maiyafua cóhid ói giyói. Kiyamotor maçor mazé ma bafollá sahara óibo. Cóhid ókkolor doroja Allar mazé, Allattú bicí. Kiyamotor maçot ma bafollá sahara óibo. Tóile Allaye sobor gorábouk. Bekkúne dua goró bafollá. Bafó songomon mikká ói giyói en hóbor aiyér. Toi ehón hoiddé yar agor maiyafua yó yíantu, ibá yó yíantu. Ziín fonná bicí foredde asé, morotfuain edde maiyafuain híinoré tuai tuaiyoré maredde. Ki hoiyé dé? Tuáñra CDM or mazé accíla, asó. Hoçé? Tuáñra CDM goijjó dé, CDM or mazé tuáñra hortal goijjó dé, eçé asó, accíla, hétolla maijjé dé. En hoiyé dé. Ar uitará yó ma de mou zibá asé, híinoré yó maijjé dé, át sai foijjé. Toi maar át sai foijjé, mouró kisá kisá foijjé hoilé, baki basilé Allaye rahámot goillé aái faribó dé héndilla ar. Toi báiyain ókkol, zará nobuzór dé, mani bicí buzór, nobuzór mani óilde bicí buzór, hontará. Ziíne niki koumiyotor uldha gorór. Yíanoré báfo, honnán. Ze maiyafuaré de asé cul sai dóri, matá sai duwá guli mari, hodot cóhid gorí félaiye, óne hoódde, basáwa, bana direct íbaré maitto aiccé dé, ar kissú no goré. Ó bi private gari, military gari no. Private car loiyóre aiccé dé, military gari loi aiccé dé no. Direct íbaré maitto aiccé, íbaré mariyóre, ubar taráre yó maijjé, ítara dóitto saiyóre, sibi dóijjé íbaré yó, ítarare yó maijjé, ítara no more dé, tóile ítara lugi ói. Dattahánat. Direct mari félo manúic íbaré. Te éilla thíki thíki mari féladde yían buzíyoré, onorá zará fuzziyain ókkol onoráttu asé, fuain sáin zaráre lekáfora bicí goráiyo, zará koumiyotor hamot mazé lagibóu, koumor hamot lagibóu, dini hamot mazé lagibóu, hítararé onorá sóolo, decóitta farailla ókkolé. Sóolo, bekaijja rasta hañsar mazé eri nozaiyógoi. Hámaka duan beson, ham gorón, bát dua háibollái, de asé, duniyai údda hamai féla noforé. Duniyai údda hamai féla noforé. Ezzone ham goilleyó bát dua gorí hái fare. Bát dua na há foredde, zindigi hára foredde, ziyán gorom thaim soler, híyan zindigi guzara gorá foredde. Bizinis goríyoré lak kuthi thiañ giyar ottór mazé hama noforer. Mosibotor ottór mazé hama noforer. Mani, thaim, thaim, thaim uggúa aibóu tuáñr bizinis gorí fucá hamaibolla. Kiccú fuain mehénnot gorí onorá fonná wagaira foraiyó. Iín koum guñça zattiyar hamot aibóu dé, héndilla hodún fuain. Ar nize yó hamot nuailé yó, taráre nolagedde hédun fucá tuaitó di feçáiyoré fuain bura beggín nuksan ói nozaiyógoi, ze fucá zorurot nolage. Zan táile guñça jahan. Fuain sáindore héinla goríyoré sóolo. Zeddúrot has karbar asé yíanoré ero, kiyá onjolor dua. Has karbar ziyánor gín yó teri do. Asé de híin loi dua kini kini bát kó. Sefti honnot híyot zogói. Ziyán mazé rasta hañsat tuáñttú besibálla foros no. Yían nogoró tuñí ham. Ziyánor zoriya tuáñr futezi, tuáñr zanor honó hefazot nái. Zaga yían udda eriyóre tuñí arekkánot zogói. Zeçé búk no fuçér, zeçé nuksan noór. Moot ailé de mori zaiba goi. Lekin endila no, héeñtte duñri aiyóre kiyé thani dóri matá saiyóre guli mariyóre mari felon. Hétolla foicá asé de híin loiyóre longcong goríyóre cúndor gorí solo, Allaye onoráre hefazot goríbo incáalla. Allaye dase ze maiyafuwa cóhid óiye, íbar baforé Allaye demagoré sóiyi gorí douk, sobor douk, íbar ailare, femilire, bekkúnore dase arailla faraillare taráre sobor goríbolla toufik douk. Onora somazor mazé, somajik hísabe hé antas goríyóre, ziyáne longcong táko, tuáñra dase secure táko, security goríyóre, safety táko, héen goríyóre solo. Decót asé de manúic beggún janor hefazot goró, aṭṭalikka hamaibar kucíc no goijjó. Yiáne behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.